Naik ke atas meja, guys. Siapa sih itu? Kok ada yang lempar ini? Iya, terus ada bunyi-bunyi. Apa ya? Udah dapet slime, guys. Lina pengen juga. Coba ini slime bukan ya? Coba. Gunting kertas batu. Ah, sama. Gunting kertas batu. Iya, udah kalah, guys. Slime-nya bagus banget. Ih, Lina dapet slime. Yeay. Ikam, amat, amat. Review. Hai teman-teman, hari ini Neng pengen main sama Bunda sama Brina. Yeay. Sekarang kita main apa ya? Main apa ya, teman-teman? Gimana kalau kita main game? Boleh? Gamenya berhadiah. Oke. Iya. Kita main gunting kertas batu. Nanti kalau yang menang dapat hadiah di dalam baskom. Gimana? Oke? Yuk kita main. Okay, let's go. Hadiah, datanglah kemari. Mana hadiahnya? Hadiahnya sudah datang. Ayo kita gunting kertas batu. Siapa yang menang? Gunting kertas batu. Sama lagi. Gunting kertas batu. Apa ini? Ulang lagi. Gunting kertas batu. Yang menang siapa? Batu. Dung dung dung. Bunda yang menang. Apa ya hadiahnya, teman-teman? Coba. Bunda dapat mainan paprika, guys. Yeay. Oke, punya Bunda simpan di sini. Sekarang kita minta lagi hadiahnya. Shoo. Sekarang hadiah apa lagi ya kira-kira? Hadiah, datanglah kemari. Hadiahnya udah datang. Jangan dulu dibuka. Iya, ya siapa yang menang dulu? Gunting kertas batu. Wih, Bunda lagi yang menang. Bunda kalah, guys. Bunda menang. Apa ya kira-kira hadiahnya? Jangan sedih dong. Sayuran lagi. Mainan sayuran lagi. Ini apa sih? Brokoli, guys. Brokoli. Nih, brokoli bisa dibagi dua. Tapi ada Apa? pisang nggak? Pisang. Kita lihat nanti ya. Hadiah, kita minta lagi. Kira-kira hadiahnya apa ya sekarang? Ada slime nggak ya hadiahnya? Kayaknya itu mangga deh. Mangga. Coba kita gunting kertas batu dulu. Gunting kertas kertas batu. Bunda kalah, guys. Apa Apa ya isinya? hadiahnya? Gede banget, guys. Ini buah belimbing. Yeay. Kita minta lagi yuk hadiahnya. Ayo. Sini dulu masukin, kita dorong. Ayo. Ya, hadiah, minta lagi dong. Kira-kira sekarang hadiahnya apa ya? Bunda pengen slime. Neng pengen slime. Bang juga pengen slime. Harus Bunda yang dapet. Pokoknya, ayo gunting kertas batu lagi. Gunting kertas batu. Oke, Bunda lagi, guys. Apa itu? Apa itu? Hadiah Bunda banyak, guys. Bunda kalah. Hadiahnya. Cabe. Guys, hadiahnya cabe, bukan slime. Cabe, guys. Makan cabenya. Aduh. Blek, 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 blek.
Hadiah. Aku minta lagi slime dong. Slime, Kira-kira Neng. sekarang slime enggak ya? Neng pengen slime semangka deh. Slime semangka emang ada? Coba. Datang lagi hadiahnya. Ini apa Ayo. isinya ya nanti? Apa ya? Ayo gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Bunda Kang. Apa ya isinya? Rina dapat sayur. Apa itu? Apa itu sayurnya? Jagung. Jagung. Bisa dibuka nggak? Coba liatin ke teman-teman. Oh, iya. Jagung manis. Ayo kita minta lagi hadiahnya. Nanti dimasak ini. Iya. Kira-kira sekarang apa ya? Kok nggak ada ya slime-nya? Rina udah berapa? Bunda udah 3, 2 ya. Terus sekarang datang aja mainannya. Mainan hadiahnya. Apa ya kira-kira? Apa ya hadiahnya? Minta slime, minta slime, minta slime. Ayo bilang minta slime, minta slime. Mudah-mudahan ini slime ya. Iya. Yeay, ayo Coba. kita Gunting kertas batu. sama lagi. Gunting kertas batu. Sama. Gunting kertas batu. Bunda yang menang. Bung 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 bung. Yeay. Ini slime bukan ya guys? Tada. Oh, slime. Yeay guys, Bunda dapat slime. Yeay. Akhirnya. Sekarang kita minta satu hadiah lagi aja ya. Ya, Sok. sama nih. Yeay. Bunda udah dapet slime guys. Bunda pengen juga. Oh, Mbak ini slime bukan ya? Coba gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Gunting kertas batu. Sama. Gunting kertas batu. Iya, Bunda kalah guys. Slime-nya bagus banget. Ih, Bunda dapat slime. Yeay. Ya udah, kan udah dapat slime. Brina dapat slime, Bunda dapat slime. Sekarang kita mainin aja yuk. Ayo. Okay. Itu yang buka. Udah ya, hadiahnya udah. Udah juga dapat slime. Kita main slime aja, mainan yang ininya simpan aja dulu. Okay. Ya. Neng cuma 2. Hah? Cuma 2. Iya, Neng cuma 2, Bunda dapat 3, 4 sama slime. Huh? Kok punya Bunda slime-nya kotor sih? Iya. Oh no. Bau. Guys, Bunda dapat slime-nya kotor banget. Tolong. Guys, ini slime-nya basi. Oh, basi slime-nya. Punya Brina bagus, ini lengket. Ini mah basi. Bunda mau dong main yang itu, boleh gak? Boleh nih. Bener. Iya. Maka Tapi mana lihat dulu ini ada kertasnya. Ada. Buka dulu. yang ini katanya slime semangka. Kita mau bikin puding semangka, guys. Yuk kita bikin puding. Okay, let's Yang ini go. dulu berarti, Neng. Yang hijau dulu di bawah. Ini di atasnya, guys. Biar kayak puding semangka. Takut muncul. Tolong susah. Enggak, simpan sini. Kita mau bikin puding semangka dari slime. Nah, masukin. Rata-ratain dulu. Rata-ratain dulu, guys. Sama Bunda. Tolong susah. Udah ini. Nah, hijaunya udah, guys. Okay. Sekarang yang merah. Merah. Merahnya agak pink ya. Ciwi. Iya. Agak pink. Nah, itu di atasnya. Jangan ditekan. Udah, biarin. Sini aja.
Nah, kita ratain dulu. Ratain, guys. Sedikit doang. Iya. Nih, lihat warnanya udah bercampur, guys. Tuh. Udah rata ya. Udah jadi puding. Sekarang kita kasih topping. Okay. Topping. Kita kasih topping biar kayak biar kayak biji semangka. Jago, apa sih itu goyang? Malah goyang mau bikin puding. Atasnya. Bunda minta dong, Bunda juga mau kasih topping. Yang tunggu dulu, tumpahin dulu ke sini. Itu ada berapa itu toppingnya? Ada yang jatuh. Coba kita hitung ada berapa toppingnya. Yuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10. Ada 10, guys. Ayo kita masukin. Ayo. Puding semangka udah jadi. Coba lihatin sama teman-teman. Wow, bagus banget. Wow, bagus ya. Kayak biji semangka ya. Ayo kita mainin. Ayo. Okay, let's go. Bunda punya ini nih. Kalau mau ditiup sedotan. Nih, Bunda punya sedotan, guys. Kalau mau ditiup. Wow. Wah, toppingnya jatuh-jatuh. Toppingnya masukin lagi sini. Toppingnya jatuh-jatuh, guys. Bunda mau dong bagi. Oke. Yeay, makasih. Kita toppingnya, Bunda. Nih. Toppingnya Bunda mau simpan di sini ya toppingnya. Masukin aja. Mana toppingnya ya? Oh ini, guys. Topping semangka. Jatuhin aja. Guys, ini kan merah sama hijau disatuin. Ini satuin dulu. Diambil lagi. Tebak, guys. Sama Brina mau disatuin yang hijau sama merah tadi. Hijau merahnya kepimpingan. Jadi apa ya warnanya, guys? Udah belum? Ini belum. Ayo. Cepet. Ayo, Bunda penasaran nih. Hah? Dikasih sedikit. Jadi warna apa ya? Warnanya jadi mirip sama baju Bunda ini. Tuh. Warnanya jadi mirip sama baju Bunda nggak sih, guys? Iya ya? Lihat. Oh, coba liatin. Wow, mana? Yang tahu depan. Lihat tuh. Mana? Iya, guys. Mirip kan sama baju Bunda kan? Yeah. Tuh. Mirip. Tuh. Wah, jadi warna apa Sini, ini? sini, Warna sini, peach, sini. guys. Sini dulu, sini mau disatuin. Tuh ya. Ya ampun. Bunda minta dong. Yeay. Balonnya kuat loh. Wow. Dilihat. Oh, kuat. Lainnya ini mah. Bagus loh. Bunda pakai Kuat. topping. Bunda pakai topping. Udah nggak bisa. Kan mau ditiup. Coba kalau ditiup pakai topping. Ada bentol-bentolnya nggak? Nah, kita masukin ya toppingnya. Kita tiup pakai topping, guys. Okay, let's go. Coba nanti toppingnya keluar gak ya? Ditiup. Udah nggak habal. Toppingnya. Mana lagi? Di sini toppingnya tuh, guys. Gede banget. Wow. Gede banget ya. Bisa
jadi balon di sini juga. Tuh. Ih, bagus. Bagus ini, Neng, selainnya. Wah, bisa disimpan di meja, balonnya kuat. Bunda juga mau ah. Lagi. Apakah itu pink? Bunda juga mau disimpan di meja Lagi, balonnya. lagi topping. Biar banyak. Dah. Masih ada, masih ada. Tiup lagi, kita tiup lagi, guys. Wah, bagus banget. Wah, ini keburu kempes. Tuh, yeay, gede. Nempel. Ya, kempes. Ya, kita bikin yang gede lagi yuk. Yuk. Nih, dibikin panjang dulu kayak gini, guys. Tuh, biar gede balonnya. Juga pengen. Oke. Kok panjang gini ya? Ih, jadi ini kayak musik loh tuh. Musik. Ah! Ya, Neng juga meletus. Oh no. Oh, enggak, sekarang. Ini gede nih. Yeah. Nah, tuh. Wah. Tingginya banyak. Ayo, Neng. Ayo lomba. Lomba siapa yang paling besar. Oke. Tunggu dulu, ke bawah dulu. Balonku. Mata. Kaget. Mulut. Enggak. Mulut. Mulutnya nggak mau. Mulutnya malah jadi digulung. Digulung-gulung. Kayak bikin gulali, guys. Digulung-gulung. Pindahin ah. Oke. Gulung. Kayak bikin gulali. Gulung. bikin balon lagi ya. Gulung. Neng juga. Ih, sama ini mah sama baju Bunda warnanya. Wow. Bersatu. Meletus. Udah ya. Udah, sekarang kita jangan pakai balon lagi ya. Nanti pakai balon. Sekarang Bunda mau bikin ini dong. Bikinin topping. Ya? Enggak, tunggu dulu. Neng dulu. Udah. Tunggu dulu. Bunda tarik dulu biar bagus toppingnya. Tunggu sampai ke atas ya. Tunggu. Iya. Mulutnya gak mau. Guys, udah jadi kacamata belum? Aduh, harus pelan-pelan nanti kena ini ketutup. Kan, Bunda. Oke, sekarang Neng. Ini ya. Bunda, Neng. Neng ya, Tunggu dulu HP. cariin ini ya. Bukan. Mata. Bolong gede. Kepalanya bisa masuk. Bunda juga mau dong bikin balong gede kayak gitu, Neng. Kepalanya masuk. Tunggu. Ini yang punya Bunda. Neng. Kepala Bunda masuk.
Bisa masuk guys. Hah. Awas kena kerudung. Awas itu Nata. Bisa masuk terus. Lihat tuh. Jadi Wow, terang. bagus ya punya bunda. Iya. Yang ada. Wah, balonku ini. Balonku ini. Bikin balon lagi. Gak bikin balon. Bunda mau bikin balon paling gede. Oke. Banyak toppingnya guys, lihat. Balon Bunda Wow. banyak toppingnya. Ada polkadot, polkadot. Kayak buah mangga bentuknya. Masak. Masak dulu makanya. Biar gosong. Iya, gosong sih. Oh, gosong gak bisa dimakan dong ya. Ini kan Wah, helai. mau bikin kue itu mah guys. Lina mau bikin kue. Minta dong yang punya bunda dulu. Ih, Kan buat masak-masakan. ih, Buat masak. gak mau. Oh, dikurangi. Kan bolong. Kan jadi sedikit. Nggak mau jadi balon dulu. Ya udah. Mau jadi balon dulu. Kalau udah beres, boleh. Nggak boleh. Wih. Kecil. Ih, diambil. Ya ada bekas tangan nih. Ini kan punya bunda. Jangan. Please. Ih, kok diambil terus? Jadi sedikit. Oh no. Ya ada. Guys. Iya. Jangan. Ih. Mau ditiup. Kalau udah ditiup, boleh. Gak boleh. Lihat tuh. Jadi kecil lihat kayak apa? Coba gini. Duiu. Nempel. Bisa diduiu. Kita duiu dulu, Neng. Duiu dulu. Kita bikin lagi duiu. Bikin aja. Kita bikin duiu aja. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Ih, diambil terus guys. Nanti dulu mau bikin balon duel. Sedikit kok. Balonku lupa warnanya. Tuang. Coba, udah. Duel. Panjang, makin panjang. Sini. Ya guys.
cetak tangan Neng, cetak tangan Neng. Rina mau cetak tangan guys. Yuk masukin ke sini. Nanti cetak tangan ya. Oke. Cetak tangan. Yuk, Tekan. Tangan Neng yang mana, yang kanan? Udah belum? Pelan-pelan bukanya. Pelan-pelan. Jadinya gini guys. Guys, cetakan tangan Brina. Bunda mau dong. Bunda juga mau nyetak, boleh gak? Gini Rata lagi. Rata. Sampai di bawah. Gini tuh. Nah, kan gini. Ya. Kamu enggak nih, sini. Gini. Iya. Buka pelan-pelan. Huh? Nempel. Nempel. Pelan-pelan biar bagus. Yeay, ini dia cetakan tangan Bunda. Gede ya? Neng lagi. Neng kecil, Neng lagi. Oke. Tuh. Ampun, sampai gitu. Kayak lagi nabuh gendang. Ya. Neng lagi. Kayak dimasak, kayak mau dimasak jadi Neng. Jadi Neng jambut. Huh? Ya, angkat pelan-pelan. Kaki, coba kaki Neng. Ya ampun. Awas nempel. Ah, lihat tuh. Astagfirullahaladzim. Cetak lagi, diam dulu. Ya ampun. Lagi. Nggak bisa. Lagi. Please. Ini jadi guys. Tuh. Ini jadi bentuk kaki. Yeay, berhasil. Di bawah lagi ah. Turun. Sampai naik ke atas meja guys. Pasti itu. Kok ada yang lempar ini? Iya, terus ada bunyi-bunyi. Apa ya? Oh, kita cuma berdua aja di sini, gimana dong? Aduh, kresek datang dari mana lagi? Takut. Jangan-jangan ada hantu nih. Kabur yuk. Ayo, pindah mainnya yuk. Pindah. Belum pamit, lupa. Pamit dulu. Sebelum kita pindah. Pamit dulu. Belum pamit. Guys, Neng pamit dulu ya. Iya, guys. Nanti ketemu lagi. Iya. Tadi ada hantu di situ. Iya, kita mau kabur. Ayo. Bye. Like dan subscribe.